اللهم صل على سيدنا محمد به. Eunteuk tabeuet lam ilmu Allah. Qada dan qadar dari Allah. Trok bak taduek uroe nyoe, nyang golom na langét, golom na bumoe, ka lheueh na geutanyoe lam ilmu Allah bak taduek uroe nyoe. Golom geupeugét langét, golom geupeugét aras, golom geupeugét segala-gala. Trok bak taduek uroe nyoe ka lheueh na. Lagée zat nyoe kadim, kalam pih kadim. Lagée zat nyoe baka, kalam pih baka. Meunan kheueh ayat Quran, meunan kheueh peungatur Allah Taala. Na alam mulki, makna alam mulki, alam lahé lagée nyoe. Alam malakut, trok lam kubu kiban. Yoh droe jih kalam nyang na teupeue droe geuh Allah Taala segala-gala. Jeuet geuatô nyoe meutahap. Bak cit jih di Iblih ka kheueh jih nyang na rayeuk. Padahai, ya, nyang geuseubut langét dan bumoe segala untuk manusia. Karena dia nyan na nur Rasulullah. Jeuet ban tabeuet qada dan qadar, segala-galanya ka lheueh na dalam ilmu Allah. Nyan, jeuet dalam tauhid nyoe lhée macam. Kiban lhée macam? Na Qadariyah, na Jabariyah, na Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kadang-kadang watée taseubut na soe seurang geutanyoe. Kiban geujak atô lé Allah geutanyoe. Ha. Jadi timbul lhée boh peundapat, nyoe Qadariyah, peue sabab teuga teuh kaya teuh, teuga teuh hareukat. Peue sabab carông teuga tameurunoe. Nya. Lam uroe jih maju udeueng. Pakai ulée dumpeue. Nyang hana pakai ulée, siton sagai. Ilôn han kutem neubuet, nyoe peubuet hana pakai ulée. Cit pakai ulée, 10 ton meuteumeung. Nyan lam nyan. Dudoe watée han item tapeugah teuk, jinoe han jeuet lé neupakai ulée. Ya, lôn peugah teuk khutbah watée beuet. Ya, nyan jeuet keu Qadariyah, jeuet geuh nyan. Lheueh nyan, jeuet Saidina Umar geupeutreun Khalid bin Walid bak panglima prang. Lôn peutreun gata Khalid bin Walid dari panglima prang, sayang lôn that-that keu gata. Kon beungéh, sayang lôn. Nyan, bék jiiktikeuet lé ureuëng meunang prang kareuna Khalid. Kadang meunang geupeumeunang lé Allah. Nyan. Nyang keudua, Jabariyah. Jabariyah segala buet Allah. Segala-gala buet Allah. Hana buet geutanyoe, manusia hana buet. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah Taala geupeugét geutanyoe dan peue-peue ta-amal geutanyoe. Jeuet sidroe Jabariyah jijak bak Rasulullah, beujak bak Imam Hambal, jipeugah jin hana geutot lam neuraka. Geutanyoe hana buet, mandum buet Allah. Kiban geujaweueb lé Imam Hambal, geucok tanoh cak, bam, geupeuduek teuh. Karena brat that keunong, jak bak keudeh, bak kadhi, ka keunong hei ka Imam Hambal bak kadhi, pakon droeneuh mujtahid mutlak droeneuh, ureuëng neubeuet bak droeneuh neupoh jih. Hana di ulôn tuan. Teungoh barô geuneuk jaweueb, "Peue hana, gob kalak maté geubuet droeneuh." Hai meunoe hana di lôn, nyang na lôn jaweueb masalah. Kareuna gobnyan geujak bak lôn, geujak peugah sigala buet tanyoe hana buet nyoe buet Allah. Meunyoe uroe nyoe ka peulaleh buet lôn tuan. Geupeugah sigala buet Allah. Tok baru nyoe ka geupeugah, nyoe ka baru geupeugah buet lôn. Meunurot peundapat gobnyan, sigala hana buet tanyoe, nyang mandum buet Allah. Nyoe uroe nyoe ka lheueh buet lôn tuan. Dia gobnyan lôn jaweueb masalah saboh teuk. Jin hana geutot lam neuraka. Kareuna jeuet bak lidah apui, apui ngon apui malée tutong. Meunyoe meunan, nyang keuh lôn jaweueb masalah, dan jeuet geutanyoe bak tanoh. Manusia jeuet bak tanoh. Meun tanoh ngon tanoh, ka hana sakét. Oh, sakét lagoe nyan. Hana payah peudeh. Meunyoe meunan, dak jin pih geuazeueb singoh lam neuraka. Bék jiôh jamok céh lam ie. Ha? Tapi meunyoe taseupôt sigoe ngon ié, maté cit. Batai bunoe jih udeb lam ié. Oka. Meunyoe meunan, geutanyoe ureuëng Ahlus Sunnah wal Jamaah, ubena buet tanyoe buet Allah sigala-gala. Sigala-gala buet lagée tapeugah qada qadar sigala-gala ka lheueh na ateueh ulée Allah. Tapi bék ka geuboh akal bak tanyoe, geuboh syariat, geupeutrön kitab. Geupeutrön rasul, geumarit lé rasul. Geubri hak ikhtiari. Wassariqatu, nyoe, ureuëng ceumeucue geukoh jaroe. Ya, teuma watée hana taneujak ceumeucue, puih cit meugrak teuh bak teukeubuk bak lagu keudeh meugrak. Meujak keudroe, kiban, oh, bukan dan ka kehendak Allah, di lôn cit hana lôn neuk ceumeucue. Ha? Nyoe meunan, meunyoe meunan di tanyoe taulang sabe watée seumeubeuet, nyoe na saboh-saboh watée ka iseurang geutanyoe. Tapi, mubak gobnyan seumeubeuet, kalau tukang na lôn padum goe iseurang. Tapeugah geutanyoe teunang-teunang, bacut-bacut tapeugah, "Alhamdulillah," kheun gobnyan. Biet-biet lôn hana muphom. Nyan watée goe tapeugah sikrek-krek, nyan musalam. Jeuet geutanyoe bék rijang panit, bék rijang beungéh. Nyan tapeugah teuk, nyoe buet Allah. Segala-gala nyoe buet Allah. Tapi bék gadôh hak ikhtiari geuboh akal dan hawa nafsu. Dan nyan bék gadôh syariat geupeutrön Quran, kalam Allah, peurasaan Allah geupeugét. Geukirém nabi ngon, meunyoe meunan, nyan keuh bék gadôh syariat. Nam deh Rasulullah ka mangat geumeudoa-meudoa mantong hana payah muprang. Hai Rasulullah mustajab doa. Tapi meuribée syahid. Ya, jadi meunyoe meunan, di geutanyoe segala-gala bék boh syariat. Di geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah akui segala buet nyoe, nyoe buet Allah, qada dan qadar. Tapi bék gadôh syariat. Jeuet keu Rasulullah nyoe. Ka nyoe dalam bak azali kan galom geupeugét segala sesuatu ka geupiléh Rasulullah menjadi rasul dan dari droeneuh geupeugét segala-gala. Meunan cit Abu Jahal. Nyoe. Tapi nyoe keuh di geutanyoe ujiet bék gadôh syariat. Asai tatem cok syariat, sabe geubri peutunyok lé Allah. Bék lé. Nyan ateueh keramik nyoe meunyoe tapula bak u, meunyoe geukheundak lé Allah muboh dan udeb ka udeb. Tapula padé ka udeb. Eh? Tapi hana geupeugah lé Allah, na peureulée neuk ka pula bak u, pula padé, bak teumpat droe maséng-maséng. Hana geupeugah lé Allah Taala. Meunyoe tapula bak pisang, teutap boh pisang. Sanggob Allah Taala tapula bak pisang geupeugah boh u? Sanggob, tapi hana geupeugah bék wat-wat geutanyoe. Janji Allah, soe nyang peurunoe Allah geubri syeuruga, soe nyang maksiet geubri neuraka. Dak singoh di mahsyar hana geuteupat ngon qada qadar lé Allah. Peue cit syariat geutanyoe. Jeuet kheun Saidina Ali, nyan qada qadar jalan seupôt, bék jak-jak keunan. Ya. Jeuet nyoe keuh, jeuet ban tabeuet tauhid nyoe meuulang-ulang geubri surah nyang mantap lé Allah. Bacut, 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 bacut. Deungon lagée haba nyoe, deungon perantaraan na ilmi alat pih nyan saboh peunteng, perantaraan nyang tatem jak teumanyong bak gurée nyang peunteng, watée hayut teuh saboh-saboh gurée, nyan bék bagah-bagah tacok gurée nyan tajak keunong bak gurée laén. Ya. Takeubot, tapeugah, Imam Ibnu Hajar Haitami neukarang kitab Tuhfah. Lheueh neukarang 10 boh juzuk, neukalon neuseluruh ulama Timur Tengah, ulama Makkah, ulama Madinah, ulama Mesir, ulama Yaman, troh dum keunan. Neuyue debat droeneuh. Meunyoe na saboh peurtanyaan, 10 jawaban. Peue teuma tujuan yue debat? Meunyoe na salah, neubi baha laén. Kon soe-soe. Eh? Jadi, ban nyan ban geumita beutôi. Nyoe meunan kuat Tuhfah kon dan Nihayah meunan cit Imam Ramli kon droe geupeugah. Ulama nyang peugah. Jadi, dak geutanyoe meunan. Toh nyang geuakui lé ulama nyang taakui. Nyoe leupah diat nyan tu Muhammad, itu ni Allah. Igob hana ipeugah, igob boikot, meunentang, meunentang ngon lahé ayat, ngon lahé hadis. Nyan bèk bagah-bagah teukeunang. Ha. Bèk tapeugah gob han jeuet ikôt kitab. Meunyoe meunan, cok ulama nyang muktabar. Toh. Ya, miseue nyoe tu. Ya. Nuék ka nyoe, sang-sang ka ganyang surah beutôi bèk. Ya. Riwang bak gurèe. Hana musti keunoe ni kita. Dia gisa bak tu, dia nyan. Nyang gurèe. Hana musti kheun gurèe bisa keunoe. Hana musti. Peue cit klub gurèe. Gurèe agak ni geutanyoe, oh, kiblat ulama tu jinoe. Bak tu taulang. Ya, bèk watèe ka ajib tu kan. Nyang bèk cok laju peuntôh. Meunentang ngon ulama laén bèk. Ya, lagèe Tuhfah. Watèe geuduek geubi keu ureueng laén, geujak peuleumah lé bak ulama, ubena geuakui lé ulama, baru neupeuleueh Tuhfah. Ha, neubi. Meunan cit geutanyoe, bèk meunentang ngon ulama-ulama nyang muktabar. Nyang ulama biet-biet ulama meunurot zameun geutanyoe. Ha, jadi, watèe takalon nyang aneh-aneh, nyan bèk tacok peuntôh lé, jak ulang keudeh. Ya. Sabab, meunyoe tajak ulang nyan, insya Allah seulamat teuh. Tapi meunyoe hana tapeuturot, karena sidroe ulama, sidroe teungku, watèe geumeuratéb gobnyan, dia sép meuratéb jak tamong syeuruga. Awak syariat pane na, preh dan preh hari akhirat. Kamoe han, ureueng nyang meuratéb malam nyan kamoe tamong syeuruga. Ya. Nyang keungkang, huköm ajib di geutanyoe. Meunyoe meunan, na sidroe ureueng nyang ureueng beuet le akai. Geujak teuk lheueh meuratéb, sehingga jak bak syeuruga. Dari poh 11 jeuet ureueng nyan keu jula malam biasa. Ka poh, ka sép-sép nyan lheueh meuratéb 500, lheueh nyan jak teuk tamong syeuruga. Di teungku nyang bunoe nyang ureueng Ahlus Sunnah wal Jamaah geuseutôt, geumeuratéb. Cuma gobnyan geujak likot, geuseudia pruet ôn-ôn. Ka 6.30 meter geuglong lé krek, 6.20 meter geuglong lé. Troh bak teumpat syeuruga abéh ôn nyan beureukat ôn-ôn gobnyan. Pruet, pruet ôn-ôn. Gobnyan tamong lam syeuruga, biet-biet dak gobnyan tamong syeuruga, biet-biet nyan syeuruga. Ya. Cuman singoh nyoe na bidadari nyoe dumpeue sép. Singoh geujak teumpat toh syeuruga nyan, sikrek keu sikrek. Rupanya bak teungoh blang raya, keubeue raya nyang meureutôh jiéh-jiéh di sinan. Rupanya pat syeuruga keuklam keubang keubeue. Hai meunan ka na, bak tameuratéb bunoe. Tikeue ilée ka hana bèrèh. Na meuratéb tagrôp-grôp hana pakat kheun beurôh. Eujeuet zikir nyoe beurôh, beurôh. Bèk teupeungaruh lé ngon lé. Peue tajak beurôh that na solét teuh. Ya. Ya, kheun beurôh-rôh, peulan-peulan. Ya. Teuma nyang udah jih, kon meuiduek, meugeudang-geudang, grôp-grôp nyan. Ya. Kon meuhira duek, meuratéb hira dong. Tajam that-that, bubek teuh meungeurôh. Teuma nyang inan ilmu fiqah hana peureulèe. Hana fiqah, sedangkan fiqah nyoe geupeurunoe cara teungudhu, taturi najis, taturi kon. Sehingga ban ka lagèe nyan, peue han deuh syeuruga teuma. Teungku bunoe nyang duek jaga nyoe syeuruga cit. Pulang awak laén. Nyan keuh watèe nyan geukalon lam syeuruga, nyoe biet-biet syeuruga. Singoh watèe geujak, pat keu syeuruga bunoe, kubang keubeue raya. Boh kayèe ka ék keubeue ateueh suop. Syaitan nyan keuh, nyang keu bidadari syaitan. Meunyoe seumayang hana sah, iktikaf hana sah, peue han deuh nan? Peue han jeuet peurupa lé syaitan? Ci takheun la ilaha illallah beurôh-rôh, iktikaf beurôh, han jeuet peurupa. Ya. Jadi, meunyoe meunan, teuh na lagèe nyan, nyan keuh ulang. Bak gurèe meunyoe ka biasa, tapeuleueh keudroe teuh. Deungon pedoman bunoe. Ya, deungon pedoman bunoe bacut-bacut. Mudah-mudahan teupat sasaran. Jeuet geutanyoe salah saboh seulamat geutanyoe dalam syarat beuet, irsyadu ustazin, peutunyok gurée tacok. Insya Allah seulamat. Ha, watée takalon gurée nyang keunan ka aneh-aneh, bék bagah-bagah peutoe bak gurée nyan, ci tanyong bak tu ilée. Tatanyong bak gurée droe teuh nyoe meunan. Nyan. Jadi, bak ulôn tuan sim enho. Salatullah.